Рамадан це свято, які, яке празднують мусульмані. У Рамадан ми 30 днів, ну, тримаємо піст. Піст це коли ми ну, коли в нас намаз, це ну, дуже рано вранці. Ми їмо, потім, коли заходить намаз, ми увесь день не їмо, і увечері на іфтар ми тільки тоді їмо. Це день, в який треба поститися, не можна їсти, не можна пити. Ще треба в мечеть ходити, молитися. В Рамадан ты постишься. В Рамадан чаще сбываются твои мечты, когда ты делаешь дуа. Ты постишься, это ты сначала кушаешь где-то в 4 или в 3 часа, ну, утра там, или 5. Кушаешь, потом вечером, когда магриб, намаз, молитва магриб, ты кушаешь сначала финик и воду, 3 финика и попить воды. Ну, можешь что-то другое, но классический, ну, что обычно делают, это берут эти две вещи. Рамадан, потом читают молитву, идут в ифтархане, ну, там, где обедают, кушают, и делают молитву Иша и идут все по домам. Потрібно поститися і ще в мечетях можна ходити у мечеті на іфтари.